last week. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Should we wear this? Okay, it's on. Yeah. Shabbat Shalom. We'll begin with a perhaps familiar nigun from last week. Join with me. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu lechad likner shel Shabbat. Amen. Good job. You can go down. Shabbat Shalom. We begin our service with words of joy and uplift. Lachuna Ranana, page 12. Sing with us. Lechu neranena l'Adonai, na'eria litzur yishenu.
הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. זמרו לאדוני בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. מרמיו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביו. להרות עמך וכף, יחד הרים ירננו. גדולתי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. גדולתי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתפילה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשב תחילה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. מקדש מלך
לקבלה, להדודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת, לקבלה, איי, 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 היו למשיסה, שוסאי, ורחקו, כל בלעייך, יסיס עלייך, אלוהייך, כבשוס חטא, כלה, להדודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת, לקבלה, להדודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת, לקבלה, איי, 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 ימין ושמאל, תפרוצי, בית אדוני תעריצי, על ידיש בן פרצי, בן משמחה ונגילה, לך דודי לקראת הלה, יאללה, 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 בשבת לקבלה, לך דודי לקראת הלה, יאללה, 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 בשבת לקבלה. Now we can rise. בואי ושלום, עטרת בעלה, גם בשמחה ובסהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת לקבלה, לך דודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת לקבלה, לך דודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת לקבלה, לך דודי לקראת הלה, יאללה, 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 פני שבת Whew. I don't know about you. I'm ready for Shabbat. Maybe should have warned you about, oh, that was very loud. Maybe should have warned you about all the Lachadodi verses. We did all the verses as it should be. Greet one another. Say Shabbat Shalom now that we've welcomed the Sabbath Queen. Yeah. What'd you say? Okay, you're right. On page 22, we read a psalm, a song for Shabbat. It's good to praise Adonai, to sing hymns to your name, O Most High, to proclaim your steadfast love at daybreak, your faithfulness each night. With a 10-stringed harp, with voice and lyre together, you've gladdened me by your deeds, Adonai. I shout for joy at your handiwork. How great are your works, Adonai, how very subtle your designs. A brute cannot know, a fool cannot understand this. The righteous bloom like a date palm. They thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in the courts of our God. In old age, they still produce fruit. They are full of sap and freshness, attesting that Adonai is upright, my rock, in whom there is no wrong. We sing together on page 22, Mizmor Shir Liyom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלי אסור ועלי נעל, עלי
ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מה גדלו מעשיך You sound so good. מאוד עמקו מחשבותיך. מה גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך. Shabbat Shalom. The Torah portion this week is Lech Lecha. God tells Abraham, Lech Lecha, get up and go. Abraham was doing well. He was a successful business in the city of Ur. He had a life, he had a job, he had a family of origin there. And what does he do? He gets up and goes. Seems a little ridiculous. You hear a voice from the heavens and you just leave your home when an invisible God tells you to. Foolish, even maybe. But I get it. I get it now more than ever because I think it's pandemic living in a way. This is what I mean. Abraham just gets up and goes. He doesn't pack, he doesn't chat with God, he doesn't say, why do I need to get up and go? He goes like that, with urgency. Our lives have become so much more urgent as well. Do you remember the very early stages of the pandemic when there was that initial first real dip in the numbers and things felt a little bit safer? It was the first time New Yorkers finally came out of our caves a little bit. And I remember everyone ran to get a haircut. Get it while you can. Or you went to see that one person you hadn't seen for a long time. You just hopped in the car and you drove. Buy something in a store, take a chance and acquire one creature comfort. At that moment, it was this frantic return to life, like a desperation almost. Like we knew the window would close, but while it was open, we ran on through. That's Lech Lecha. It's not just Lech, go. It's Lech Lecha, go, right now. I see a lot of sick people, as you know, especially recently. The vast majority of the time, they get better, but it gives me what the medical field calls mortality salience. It's knowledge that one day our time will end. And you see it almost too clearly. And when that happens, when that hits me, do you know what I do? Lech Lecha. I live. I explore. I adventure. I do the things I love to do that make me feel like myself, that make me feel alive. And I've seen many of you living that way now also, hugging each other with just a little more force and feeling than you ever have before, booking that flight to wherever you wanted to go. The pandemic? Awful. It's unthinkably bad. It's also made us live life a little bit more urgently. And while it may be unsustainable to live at that pace, for now, it's a good thing. So I say, Lech Lecha, get up and go. Do your life, not because one day it will end, but because it matters right now. Learn that language you always wanted to learn. Try something new. Take a risk. Visit someplace in the city you've never been. Wake up and shake off that existential dust and explore.
Abraham does. He gets up and goes. He finds Sarah. Together they fool a king, have a son, journey toward the promised land, and begin our great nation. It's a pretty spectacular journey, all sparked by one single moment in time. Human life, living, is the most precious commodity Judaism has. It's our core value. It's why we call Torah a tree of life. It's why our morning prayers include thanking God for waking us up and allowing our bodies to function in the most basic terms. It's smells that remind us of our childhood or the touch of a loved one. It's the sound of children laughing together. It's why in the Torah portion for the high holidays we read, "Choose life so that your children may live." It's why even in Kaddish, the Jewish prayer for death is actually an affirmation of life. The preciousness, the vulnerability, the preservation, and respect for human life is the essence of Judaism. Not the afterlife, not your previous life, this life. So we must live and do so with great urgency. May we all take a risk and dare to live just a little more. And Lech Lecha. Shabbat Shalom. We turn to page 28 for the Baruch Hu. Please rise. Baruch hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro ma'ariv aravim. B'chokhmah poteach she'arim u'bituna mishane itim u'machalif et hazmanim u'misader et hakochavim b'mishmaroteihem barakia kirtzono. Borei yom v'layla golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. We sing together, page 32, Ahavat Olam. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. מי כמוך. מי כמוך באים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא, מלכותך ראו בניך, בוא כיום לפני משה ומרים, זה לי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. יאי די יאי די יאי די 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 יאי די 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 יאי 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 די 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 די. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We sing the words Hashkivenu, page 42. We ask God to lie us down to sleep in peace and to spread over us a shelter of peace. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ושמרו. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת
Amidah, page 46. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei avoteinu v'imotenu Elohei Abraham, Elohei Yitzhak, v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לפני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר, מושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם וזרעת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה הכל תרב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו משנה עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומתאמנות, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות הכל. ברוך אתה אדוני, מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך הסלע. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. We continue now with silent prayer.
shall be a blessing. Lechilah. Lechilah. And I shall make your name great. Lech lecha, and all shall praise your name. Lechilah, to the place that I will show you. Lesimchat chayim, lesimchat chayim, lesimchat chayim, lechilah. And you shall be a blessing. You shall be a blessing. You shall be a blessing. Lechilah. We offer our prayers for those in need of healing, healing of the body, mind, spirit, soul. If you'd like to share the name of somebody who's in need of healing, please do so now. We give space for those watching at home to also share a name. Mishaberach Avotenu v'imotenu Avraham Yitzhak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leah Hu Yivarech et HaCholim. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And together we say, Amen. Yisheberach Avotenu Mekor habracha le'imotenu. May the source of strength who bless the ones before us help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Misheberach imotenu mekor habracha lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. We turn to page 282 for Aleinu. Please rise. Aleinu leshabeach ladon hakol, latet gedula leotzer breshit, shelo asanu kegoye haratzot, velo samanu kemishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, vekor aleinu kechol hamonam. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. נאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא. As our thoughts turn to Kaddish, we think of those who are gathered with us through the blessings of memory. We mourn the recent passing of Lee Brosgol, of Trudy Kaplan, James Aragona, Bunny Zimmer, Gladys Schuker, Robert Friedman, Bernice Shore, Dan Francescan, Robert Carr, Jack Milstein, David Schlanger, Marilyn Berliner, Trudy Owett, Joanne Raskus, Raina Ragonetti,
Jean Abrams, Jerry Horwitz, Barnett Berliner, and Dorothea Francescan. Are there additional names at this time? We pause to allow those at home to share a name. We turn to Kaddish, page 294. Please rise. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'yalma divrach yiruteh v'yanlich malchuteh, b'chayachon u'vyomechon u'v'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kari v'imru, amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam u'lalmei almaya. Yitbarak v'yishtabach v'yitzpa'ar v'yitraman v'yitnaseh, v'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei dekudesha barichu. La'ela min kol birchata v'shivrata, tushbechata v'nechemata, da'amiran v'yalma v'imru, amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'el kol Yisrael v'imru, amen. Osei shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'el kol Yisrael v'imru, amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, amen. Oseh shalom b'imromav, uyaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'al kol yoshvei tevel. Please be seated. We welcome our co-president, Fred Bash, to the bima for announcements. Shabbat shalom. Yeah. Wednesday. Wednesday. My bad. Harrison, Magnet, Harrison. It's always complicated. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. We really only have two announcements. One is Mazel Tov to the Bar Mitzvah family at Harrison, and have a great time tomorrow. And on Tuesday night, Wednesday. what? Wednesday. Wednesday. Dubs, Wednesday. Okay. Wednesday night, the 20th, we have an LGBTQ plus program. Dubs Weinbaum will be speaking. Teens will be in person. If adults are interested, they can register to attend on Zoom, and registrations by contacting Layat. So if you don't have that email address, you can get that on the website. And Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Yeah. Afterwards. Thank you. Appreciate that, Nellie. I don't know that you can do it on Zoom. No, it's teens in person only. And anything that you know you want to bring, you're most welcome. Same thing with the 7 to 8. It's very important that you do that. So that all those in the same class. Repeat it so they can hear it. I'll repeat it. Yeah. I'll repeat it. Yeah. Say hi to my dad. Okay, so a few more announcements. First of all, hi Sheldon, hi Dad. Good to see you online. So what was happening here in the sanctuary, for those of you that couldn't hear, is just a reiteration of our very important program on Wednesday. The first part is in person in the social hall for teens, and the second part is on Zoom. We hope everyone will join us. Contact Liat, contact the office for information. It's going to be a very meaningful evening.
We close our service with words of blessing, hope, optimism. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisar Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence within you always, and may you find peace. Ose shalom v'roma, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei teva, ve'imru, amen. Ose shalom v'roma, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei teva, ve'imru, amen. Shabbat shalom. Shabbat shalom.